Achikaonda mwafunsafunso kuchokera pafunso kapena yankho kapena kufotokozera kwa mkumano ndi ma street kids munali statement yakuti osadziwika opanda dzina. Munafika muyezo brother Twaibu potchula ngakhale mayina ophiphiritsa amene anali pakati pa ana 91 amene anali pakati panu. Kodi mumafuna kutipasa chithunzi chakuti amenewo si anthu ndi zipukwani? Tayankhani. Kodi achikaonda mwayamba uCID uteketefu? Chikaonda ufuna unipange uteketefu? Nzanga chikaonda ufuna unipange uteketefu ukadzitape kapena ukapirikoni? Ni nzanga chikaonda, nzanga wakalekale adimini oyambirira nzaka izo tikuyamba kumene maudiowa. Mzimu wako usamutendere ku Jubeki, Mulungu azikuthandiza ndi kukusamalira pa ngozi zina zimene unachita ndi zowawa zina zimene wakumana nazo mbali mwa ulendo wa utumiki wathu. Kudana ndiwo anthu asilamu adakugenda ukutumiza maaudio, adani anangoti mbwe zaka zimenezo. Ndikufunire zabwino kuti zikomo, Mulungu azikusamalira. Kuyankha nkwachidule nkwakuti ena si anthu amene mmaonawa. Kwa zaka zina mbuyomo mtawuni ya Lilongwe pakatikati pa mzinda wa Odi Town kutsidya tidali ndi kandodo pamene pankagulitsidwa ziboliboli kale kwa zaka pafupifupi 19 ngati si 21. Mbuyo mwa zaka zimenezi pamene shopu ya kandodo imayenda zaka 6 za ulendo oyenda kandodo ngati bizinesi za boma mdziko lino la Malawi, pakhonde pawo pankakhala mzimayi amene sadali munthu. Atasinthana mzimayi ameneyi padabweranso mzibambo ankakhala pakhonde paja. Ngati mukumbukira anzanga amvula zakale amene munali mtawuni ya Lilongwe, buledi wabwino tinkakagula kandodo ameneyo. Kudali kandodo tukunja kuno ino achikaonda mvula zalero mwankumana ndi Ereninyo. Obadwira mu Ereninyo simudziwa kalikonse. Obadwira mu Hurricane Katrina adzanadzanali palibe chimene mukudziwapo ino. Ni vana mwachepa. Nkhani imeneyi ndiyochititsa chidwi. Zipukwani zimene zimayenda limodzi ndi anthu opemphawa zikubwereseni kuyankho limene munthu wina anafunsa kuti ine ndakhalitsa mulimbi ndine wakale. Kodi adapita kuti amasikini? Ndikuyankheni achikaonda kuti ndizoona kuti pakati pa ana amenewa monga ndinanena kuti pamakhala blindness antenna imene imakayika bluetooth muzobadwazo kuti zidzakhale ndiwo, zidzakhale zinyama za iwowa. Mumadziwa kuti ana amenewa amasowa, amakhala disappear. Inuyo simbungachite kafukufuku wokwanira kuti amasikini amene analipo mu ulamuliro wa Bakiri kodi adakula adakalamba lero alipo? Amene analipo mu ulamuliro wa Bingu Mtalika alipo adakalamba lero lo alipo? Kapena amasikini amu nthawi yakamuzo lero lo alipo adakalamba mudaona? Nanga kutha kwawo kumayenda bwanji? Izizi zitatsegula m'maso kulekerera kumene boma limalekerera kotero kuti kafukufuku wanthu aja sadziwika chifukwa palibe kaundula amene boma limasunga lowalondoloza ana amasikini kapena kuti kuwalondoloza awawa amene tikuwatcha kuti ma street kids. Nkhanizi munditengera nazo kutali anyamata ino. Achikaonda
unu uteketefu ukazitape ukapirikoni mwayamba pamene papawo amapita kuti anyamata amenewa. Now opanda dzina amapezeka, komanso opanda dzina ndi amene amatsogolera anzawo kasowedwe kosadziwika bwino, amangokhala disappear. Amene amakhala wopanda mayinawa mungapeze lero ku Blantyre akutoleza Mulimbi, mwapeza mwazizizi ali mkaning'ina autoleza omweomwewo mzipukwani. Dziko lapansili mmene limayendera si mmene anthu ambiri mmaganizira. Mmene tikuganizira si mmene dziko lapansi limayendera. Ndi nkhokwe za wanthu okhwima, nkhokwe za zizimba. Okhwima ena amakagona ndi ana amasikini kuti akachulukitse chuma chopangira kampeni ku dziko lapansi. Okhwima ena amapita kukatola nkukhwimira ana waja kuti apitirize kukhala madolo nzochitachita za ndale ndi zinthu zina. Kodi muganiza kuti kwangoti zi mmene maalubino ati zi osagwidwa mwati kwati zi sikuli zi ya Chikaonda. Uteketefu nakana nileke Chikaonda.